Hah? Cuma modal 50.000 rambut bisa silky kayak idol Korea? Dulu aku mikir kalau mau punya rambut silky kayak idol Korea itu harus rutin treatment mahal. Padahal setelah aku cari tahu, yang penting itu konsisten ngerawat rambut dari rumah. Sekarang aku rutin pakai Sunsilk Silky Smooth Super Serum dan Sunsilk Multivitamin Hair Perfume. Keduanya dipakai setelah keramas ya. Rambut aku jadi lebih halus, gampang diatur, dan wangi seharian. Yang paling aku suka, rambut kelihatan lebih silky dan gak kusut. Jadi ternyata gak harus keluar budget besar ya buat dapetin rambut ala idol Korea. Yuk cobain Sunsilk favorit kamu dan check out sekarang di e-commerce atau toko terdekat.